ma è lui che ha permesso tecnicamente la realizzazione di questa qualità che abbiamo in questa sede. Quindi lascerei partire pure Va Pensiero adesso. Grazie a tutti, grazie.